Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatia nĩwatinda nesa. Nĩ maũvoo me kĩvathũkany'o ala tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Woni waku kwĩsĩla 23915, mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwavĩndũa nzama ya maminista kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakany'a atei ma Raila maikamũtae etye ũsumbĩ 2027. Amanyĩw'a kuma kĩmanyĩsyonĩ kya sekondalĩ kya Kyũmbũnĩ nĩmatwaisye mĩatĩanĩo maovisinĩ ma CDF mayasya kũyĩ alimũ ma kwĩana. Na mũvĩa wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui nĩwanengane mavundĩsyo ma ũĩmi kwa aĩmi kauntinĩ ĩĩ nĩ kenda kwaĩlya ũĩmi kũmina nzaa. Vilingi wa maũvoo. Twambĩe maũvoo kuma Masakũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwavĩndũanĩa silikalĩ yake mwaka ũmwe ĩtina wa kwosa kĩvĩla kya ũngavana kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi. Minista wa mũtiũko Consolata Mũtĩsya atwawa mũvĩanĩ wa malelũ, Onesmus Mũĩa aendeea kũkwatĩlĩla mũvĩanĩ wa kĩnandũ, Joyce Mwĩkali alika mũvĩanĩ wa mũtiũko, nake Daniel Mũnyao alika mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ, vamwe na mawalyũku angĩ, ũndũ Ben Mũsaũ ũkũtũelesya. Office of the Governor, the Chief Officer is Charles Kyalo Mutinda. Ĩtina wa kĩkalo kya masaa kauta nthĩnĩ wa ũmbano na ũla watwaĩw'a nthĩnĩ wa maovisi ma sub-county Yatta, ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩweeka mawalyũku ma maminista nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na vala maminista ana mavikĩĩa na kũthamw'a. Reshuffle nthĩnĩ wa serikali yakwa ya county government ya Masakũ. Nĩmwĩsĩ for the last 3 weeks tũnaĩ public participation, na nĩtũnethukĩĩsye mwene nthĩ na twaw'a concerns sya mwene nthĩ, na nona nũseo nĩke reshuffle nũndũ wa kũhakikisha mwene nthĩ nĩwatetheka na nĩwakwata kĩla we ũkwenda. Changes ithi neeka, neekĩa mũndũ vala tũkwona, ngwona ta ngavana wa Masakũ, mũndũ ũyũ anengwa vandũ vava nũtonya. Kwoou vava no kũhakikisha andũ maitũ ma Masakũ nĩmakwata services ila mekwenda, na ndiasya vava nĩ dedication. Yuyu vava nĩ wĩa nanenga andũ. Na nĩenda ũneena, ndeũ mince my words. Yu ũla ũte ũthũkũma, nĩteka reshuffle. Ũla ũte ũthũkũma, next step nĩ kũvetangwa wĩanĩ. Wĩa wa kĩsomo woswa nĩ Philip Mũtũa Kĩlonzo kuma kwĩ Joyce Mwĩkali, na ũla etwĩe akwatĩĩe. Naw'o mũvea wa silikalĩ ya mũtiũko wooswa nĩ Joyce Mwĩkali kuma kwĩ Consolata Mũtĩsya. Mũvea wa malelũ wooswa nĩ Consolata Mũtĩsya kuma kwĩ na Daniel Nganga, na ũla watwawa mũveanĩ wa itheka. Ngavana Wavinya eweta mawalyũku aya nĩ ma kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wa mwene nthĩ nĩwaendeea na kwaĩla. Kwĩkĩa kĩla mũndũ vala twĩsĩ nũtonya. Serikali nĩndĩ tĩnambĩĩsye, na kĩla mũndũ o different capacity. Tyo wĩkalaa na andũ ũkamasoma, ũkamanya ona mwĩkĩa vaa nũkwĩko. Yu vava tĩkĩtĩte kũ realign andũ. Kĩla mũndũ anengwe vala twĩsĩ, aosa docket ĩsu, nũtonya ũthũkũma na ithũkũma nesa. Na vau nĩmwona ndinavuta mũndũ. Next step, mũndũ aemwa nĩ wĩa, nĩw'o ũkwĩka ata? Ũkwĩnũka. Vau ndinavuta mũndũ. Ĩno nĩ warning. Mũndũ awatawa vala ũkũtwawa, aemwa ũthũkũma, next step nĩ kwĩnũka. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kyo kauntinĩ o ĩno, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakany'a atei na anyanya ma vakuvĩ ma Raila Odinga ĩũlũ wa kũmũsukumĩa Raila kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Mwangangi easya vai ũndũ Raila Odinga ũtonya kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ atatĩte mala thanthatũ akaemwa, na yu nĩ ĩvinda ĩseo Azimio yĩũngamye Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, nũndũ nĩwe wĩ na ũtonyi wa kũsinda. Mercy Kĩtaka nũkũtũelesya. Aineena na vilingi wa maũvoo, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwaumya ũkany'o kwa aatĩĩi ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya maikamũũngamye mũtongoi woo Raila Odinga nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Nĩngwĩw'a na nĩngĩ aatĩĩi, Raila Odinga ndananeena akasya akaũngama, lakini aatĩĩi make nĩmo ngwenda caution, makwasya aũngame ĩngĩ mara ya thanthatũ. Oyu kĩla tĩsĩ, ũpande wa Azimio, tĩsĩ tene na taĩlĩte focus na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nũndũ ona katika ũsakũani ũla ũnathelie, o ndenda ũneenea siasa, lakini ĩno ĩ fact ti siasa. Ũkamba katika Azimio nĩw'o ũnaetie kula ila mbingĩ. Na tiaĩlĩte ĩmbwa tĩivĩta, tĩvĩte mũndũ ũla ũvw'aa ta wĩna kula mbingĩ, tĩkambĩĩe kũete andũ angĩ mavw'aa ta matasinda. Kwoou, in this case, tĩikaete discussion within Azimio, ĩtonya ũtũmĩa Azimio ĩsambaratika. Mwangangi nĩwendaa atongoi methĩwe na ngwatanĩo na mayĩkonia na kũtwaĩsya maendeeo isionĩ syoo. Nĩwamakũlya atongoi ĩngĩ mevetangane na siasa mũvaka mwakanĩ wa 2027, aiweta kana ĩvinda ya siasa nĩ ĩthelu. Oyu kwa atongoi, kwambĩĩa ũneenea ngewa sya ũsakũani ũla ũkoka, kwĩ national dialogue ĩla yĩendee katika Bomas of Kenya, na national dialogue ĩsu andũ maĩlĩte concentrate nayo. Kwoou ngewa ya mũtongoi ũũ aka run for president, all is not here nor there. Tĩneenanie tĩfocusĩte na Bomas na kĩla kĩkuma Bomas. Na ndiĩa kwa atongoi, nĩenda caution mũno. Siasa ikoka sya 2027, takwatye chuchue mũno mũno atongoi ala asakũe, nĩtĩkũlwa kũthũkũma ene nthĩ. Na ndiũmata wĩ kũna chu wĩ katika national level, kana ward level, kana county level. Siasa nĩ siasa. Please, tũsipe ene nthĩ ma Kenya na ngewa ĩkwĩtwa siasa. Tĩ focus na syĩndũ ila siũtethya mwene nthĩ. Mwangangi nĩwakũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtheesye thooa wa mauta na ngalama ya mĩkalĩle, nĩkwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ oyu nĩmaendeeye kũnyamaa. Ta Mwangangi kũkũlya national government meke subsidy kana maumye mbesa imwe sya mwene nthĩ, onengwe syumw'e miradi ĩmwe ĩno nene yĩkĩwe katika subsidy ya mauta, mauta mathee, nũndũ mauta matheea, wĩthĩa syĩndũ mbingĩ syĩ kũ affect mwene nthĩ kana syĩ ũthuru mwene nthĩ nĩsyooka nthĩ. Kwoou ĩmbwa yĩ ũndũ wĩ maana, serikali ĩkatata kĩla ĩtonya. Mauta makoka either ala mathi ĩũlũ mũno, either silingi 100 kana lower than that. Nĩ kana wĩse ĩthĩa ene nthĩ ũndũ vala manatiĩlilwe nĩ corona, ene nthĩ vala matiiwe nĩ hardship ya life, at least nĩmatetheka mũno. Vilingi wa maũvoo kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka. Nĩ mũvea Mercy, na ĩndĩ mũtai wa mũsumbĩ maũndũnĩ ma ũteti Karisa Nzai nĩwamenda ene nthĩ kũeka kũlikya ũteti maũndũnĩ ma mauta ĩtina wa mathooa kwambata. Ayasya kana ũu nũũthela mĩtũkĩ nũndũ silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna mĩvango ya kwĩana kwaĩlya maũndũ masyokete tene vaa Kenya. O na ũu wĩ o vo, mũtongoi ũũ nĩwakũlya amwe ma ateti ala manengetwe myanya kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa silikalĩ kũlũnga ndeto ila meũtavya ene nthĩ, ayasya ve na vata wa kũnenga ene nthĩ wĩkwatyo. Angelina, tũelesye. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mathooa ma mauta kũvanda yu, mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa Mũsumbĩ William Ruto na ũla nĩ Karisa Nzai nĩwamũkũlya ene nthĩ kũeka kũlikya maũndũ ma ũteti nthĩnĩ wa kĩĩ, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩ na mĩvango ya kwaĩlya maũndũ nĩ kana mavikĩĩe kũsyokea ta tene. Na pia vile vile, nataka tu tunyamazishe kelele ambazo zimezidi sana za kuhusu mambo ya mafuta, sijui mambo ya nini. Sisi muhimu sana tumemjali ni mfanyibiashara ambaye ni sekta ya nguvu sana, na ni sekta ya bodaboda. Wakati rais juzi alikuwa hapa, tumeweza kulaunch mtambo pamoja na kampuni ambayo inakuja itakayoweka mtambo wake hapa, itaajiri, tutakuwa tunaweza kutoa pikipiki 1,000 kwa kila siku. Hiyo ni kumaanisha ni ajira itaongezeka, na pia pikipiki hizi hazitumii petroli, zitakuwa zinatumia stima. Kwa hivyo yule mtu anazungumza kuhusu mambo ya mafuta, anapiga, si mtu anazungumza mafuta, yeye alinunua gari na anaweza. Na mafuta tu ni kwa, it's a matter of time. Pia bado itashuka na tuhakikishe kwamba kila mmoja maisha yako sawa. O na wĩ o vo, mũtongoi ũũ nĩwamenda atongoi ala manengetwe myanya kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa silikalĩ ya katĩ kũthima ndeto ila makũmatavya ene nthĩ, aweta kana ve na vata wa kumya ndeto ila itonya kũmũnenga mwene nthĩ wĩkwatyo wa maũndũ kwaĩla. Na hata pia nataka kuambia viongozi wenzangu ambao mmepata nafasi katika mamlaka hii serikali, wacheni kuropoka ropoka maneno. Ukiwa wewe ni waziri, ni kumaanisha unaheshimiwa. Kama wewe ni PS, kama wewe ni nani, tuzungumze vitu ambavyo vinawapatia moyo wananchi. Pana kuzungumza maneno ya kuvunja moyo wananchi. Tuwapatieni moyo. Hawa ndio matajiri wetu. Hawa ndio watu waliotuajiri. Hawa ndio watu ambao walisimama kwa jua, wakatupatia kazi. Hatuwezi kwenda kila siku tunawazungumzia maneno ya kukosa kuwapatia matumaini. Ũneeni wa mũtongoi ũũ wĩ wa kũmũkosoa minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũtandĩthya Moses Kuria na imwe sya ndongoi silikalĩnĩ nene na ila inaumisye ũneeni ũtaĩlĩte kwĩ ene nthĩ kũatĩanĩa na mathooa ma mauta kũvanda. This is wrong. Na rais, yeye msifikirie akinyamaza, mnamuona kama yeye hajajielewa vile anafanya. Wakati shoka likitoka, pana piga makelele, we tulia, kwa sababu ya tabia zako mbaya. Kuwa na tabia mzuri, wewe ni kiongozi, nyinyi ni viongozi ambao mmepewa mamlaka na mko na nafasi ya kuwasaidia Wakenya wote. Nzai nũkũweta kana kũvikĩa yu, silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto nĩtatĩte kwa kĩlungu kĩnene kwaĩlya maũndũ kwa kũnengane mbolea kũtetheesya aĩmi kũkwata lĩu wa kwĩana, na ũla ũkũweta kana nũũvikĩa kũtetheesya vanene kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle nĩkwĩthĩwa lĩu wĩthĩwa ũikwatĩkana kwa wingĩ. Rais amejaribu pale, anafanya kila anaweza. Mungu akatupatia mvua, mahindi yakapatikana, mbolea iko, bado unapaswa kuzidi kujiandikisha, uende shambani ukalime, ukapate chakula, bei ya chakula ishuke, watu waendelee kuishi. Hauwezi kuwa wewe kila siku ni kukaa katika TV, ni kukaa katika maskani, na unatarajia chakula kwako ikufikie kwa rahisi. Hapana, toka nenda kalime. Ukipata chakula, utaacha mambo ya kusumbuana na watu. Kavindanĩ kau, mũtongoi ũũ nĩwamendaa amemba ma kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa kũia ivathũkany'o syoo sya kĩũteti ũtee nĩ kana maikavalany'e kyama kĩĩ, vala wamenda kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa ndongoi sya isionĩ mweinĩ wa 12. Uchaguzi umetangazwa, rais ametangaza siku ya uchaguzi, amesema Disemba tutakuwa tunaanza, tunapiga kura, na hakuna mtu ambaye ataondoka akisema ana mtu wake. Mtu ni yule wa watu, wananchi wakupigie, upate nafasi ile ambayo unataka, na hakuna chama cha watu wa kugombana. Hata viongozi wetu wote nimewaomba wafuasi wao wawaambie watulie, kwa sababu hii chama ni yetu sote. Hii chama inataka kujengwa. Hii chama haitaki kubomolewa. Ũu woka kavindanĩ kala mũtongoi ũũ wethĩwa enengane cheki sya silingi 5,000 kwĩ amanyĩw'a 300 na ala nĩ ma sukulu sya mũsingi, sya sekondalĩ na ila sya imanyĩsyo nene nthĩnĩ wa sub-county ya Jomvu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũsonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa ũsesei Kithure Kindiki nĩwatambũka kĩsionĩ kya Mandongoi kĩla kĩ wodinĩ ya Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ, vala kĩsese kya volisi kĩnaakiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui yĩ mwamba na ĩla ya ĩũlũ kĩthitonĩ kya kũtumany'a mũuo ĩtina wa isio sya mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River kwĩthĩwa syĩkũmbĩlĩtwe nĩ ũvungũlu wa mũuo kwa ĩvinda ĩasa. Kindiki easya silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya kana nĩyokita na ũvungũlu wa mũuo isionĩ syonthe vaa Kenya, na mũno isio ila syĩthĩawa na ngusanĩsyo katĩ wa aĩmi na aĩthi. Lina Mũsangi. Magaidi waende wasiende? Magaidi tuwapeleke, tusiwapeleke? Tuwapeleke? Wapotee? Wazame? Onenea kyathĩnĩ kĩĩ, minista ũũ nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ aa na ala methĩĩtwe manyamaĩte kwa ilungu ĩasa kumana na ũvungũlu wa mũuo ũla umanawa na ngusanĩsyo sya ndĩthya katĩ wa aĩthi ma mbaĩ ya Kĩsomali na aĩmi ma mbaĩ ya Mũkamba, kana serikali ta yĩyovete kavyũ kũlĩ kũkitana na nzangili syonthe no kenda kũtumany'a mũuo mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla mũtũi ya Tana River na ikonyo syonthe sya nthĩ ya Kenya. Imeisha. Utawala huu ni wa kumalizana na magaidi, kumalizana na mashifta, kumalizana na wakora wote ambao wamesumbua watu wetu kwa miaka mingi. Mimi nataka niwahakikishie hivi, ile shida tulikuwa naye hapa last year haitawahi kutokea tena. Hiyo imeisha. Hiyo shida ni bye bye, imeisha. Sasa tushughulikie mambo ya maendeleo. Si umesema tunapaswa kujenga shule? Imeumiza watu wetu katika sana sana sehemu kama hii ya Kitui, sehemu ya kaskazini mashariki, sehemu ya kaskazini mwa bonde la Ufa, sehemu kame kame. Kuna watu wamehangaisha watu hapo kwa miaka na mikaka. Wanatumia bunduki haramu kuua watu, kuchukua mali yao na kuingia katika mashamba ya watu kwa lazima. Regional Commissioner wa ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua Paul Rotich nake nĩwamakũlya ene nthĩ mathũkũme me mwamba na maovisaa ma ũsesei no kenda kũĩkĩĩthya ũsesei mwaĩlu. Weza kufanya kazi kamili ama kazi ya kuonekana tukiwa na ushirikiano wa karibu. Sawa sawa? Wasiwe watu ambao tumeleta hapa wakae kama sinema. Nyinyi wenyewe mumeletewa ili kuwasaidia. Na mkiwa na ripoti ambayo mnaona inahusiana na mambo ya usalama, ni juu yenu kuingia hapa, kufikisha hiyo taarifa hapa, ili kuwezesha hawa kuchukua hatua ile inafaa ifanye nini? Ichukuliwe. Criminals who are using firearms to attack security officers, to attack civilians, we will take you down before you take down our people. Hatutangojea mpaka uangushe ofisa wetu ama uangushe wananchi. Sisi tutakuangusha. Na hiyo ndio safari ya one way. Si namna hiyo? Na tutawalipia nauli ya kwenda huko. Ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũũngamĩi wenda administration kauntinĩ ya Kitui Gitonga Saleh nĩwaumbũla serikali ya kaunti ĩĩ ta ĩkwaka isese sya volisi nyanya wodinĩ nyanya ila syĩ mũvakanĩ ũũ wa Kitui na Tana River, vala mbikia yu isese inya siendee na kwakwa. Nyanya ila twanzĩte nasyo so far nĩ inya. Ĩmwe nĩ ĩno ya vaa Mandongoi, then we are, nĩtũendee na ĩngĩ ĩ vandũ vetawa Endau Malalanĩ, tũvetaa twa Mbũi. Twĩna station ĩngĩ tũkwaka Vocha Matu vandũ vetawa Ĩmumba, na station ĩngĩ tũkwaka Mũũtha vandũ vetawa Kona Kaliti. Nĩsiendee, na twĩ hope nĩtũũmina o mĩtũkĩ nĩ kenda vethĩwe na asikalĩ. Police station ya Mandongoi ndĩnathela vyũ. Nĩtũkwaka nyũmba sya asikalĩ, na tũkwĩkĩa solar, o na tũkwĩnza kĩw'ũ vaa nĩ kenda asikalĩ maĩkala vaa station wĩthĩe mena kĩw'ũ, na pia neighboring community ĩthĩe no ĩtetheke na kĩw'ũ kya borehole. Kwoou nĩ mũvango witũ wa gavana waitũ wa kũtetheesya katika kuimprove security along our border. Ĩla nĩ ndaasa vyũ, twĩna 377 kilometers stretching our border between Kitui and Tana River County. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ ndongoi kĩvathũkany'o mevo ma MCAs ma kaunti ĩĩ ya Kitui, vala matũngĩe serikali ya katĩ o vamwe na ĩla ya kaunti ĩĩ ungu wa ũtongoi wake Julius Makau Malombe mũvea kwa kũkwatana na kũĩkĩĩthya mũuo kĩsionĩ kĩĩ, vala ene nthĩ maingĩ maĩtye mathayũ kumana na ngusanĩsyo ii. Nataka iwe mara ya mwisho na iwe ya mwisho kabisa hadi Yesu arudi. Na hiyo itawezekana, Bwana CS, kama vile wananchi wameuliza, tupewe hii permanent camp ya GSU hapa, na hizo zingine zimepangwa kule kwa mpaka. Na gavana wetu tunamshukuru sana kwa sababu ametoa pesa nyingi sana za county kujenga hizi police stations. Zitakuwa nane kutoka Tseikuru hadi Mutha kule chini. Kuombea uendelee kufanya kazi hiyo, manake from 1964 ndio mashifta walianza kuingia hardline hii, na watu wetu wamekufa wengi zaidi. Ukihesabu watu wengi wamekufa ni zaidi ya mamilioni ya watu, hata zaidi ya wale wa corona. Lakini Mungu ni nani? Ametuletea kijana Kindiki. Mpigieni makofi vile vile. Na kwa hivyo tunaomba hiyo mstari unakwenda kufuata hiyo line, uhakikishe kwamba umetukomboa hii area yetu na hakuna watu mashifta tena wataua watu wetu hapa. Nĩ ũtanu kwĩ andũ ma wodi ya Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ, na vala mũthenyanĩ wa sua minista mũveanĩ wa ũsesei wavika kũtambũka kĩsionĩ kĩĩ nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwavikĩĩa na kũtumanw'a. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Amanyĩw'a ma sukulu wa sekondalĩ wa Kyũmbũnĩ kũya Matũngũlũ nĩmalasimĩka kũtembea na maaũ kuma sukulunĩ ũsu nginya maovisinĩ ma CDF mũsyĩnĩ wa Tala, maiteta kana ndoto syoo sya kĩsomo syĩ mũisyonĩ kumana na kĩsomo kĩtweku sukulunĩ ũũ. Amanyĩw'a measya kana sukulu ũũ ndwĩthĩĩtwe na alimũ ma kwĩana, no mũnini wa mwalimũ mũnene ũla wandĩkĩtwe nĩ TSC na angĩ atatũ ala meyumĩtye kũtetheesya amanyĩw'a. Ateo nĩvethĩĩtwe kĩlĩso kĩnene ĩũlũ wa mĩtalatala ya kĩsomo. Boniface nũkũtũelesya. Ndongoi ya amanyĩw'a yaweta kana malasimĩka kũthengeea maovisinĩ ala matonya ũkũlya ũtethyo ĩũlũ wa maũndũ ma kĩsomo sukulunĩ woo. Meweta kana mũnini wa mwalimũ mũnene ethĩĩtwe na maũndũ maingĩ ma kũendeesya sukulu ũyũ mbee, ĩndĩ kwĩthĩwa aandĩkĩtwe e weka atatonya kũkwatĩĩa maũndũ onthe ala maĩlĩte kwaĩlya sukulu ũyũ. Tumetoka Saint Peter Chumbuni na shida yenye imetuleta huku ni walimu. Hatuna walimu hata. Tulikuwa na deputy na ni kama ni yeye ako na hizi shughuli za huku kuendeleza shule. Ni sasa ni sisi tunajisomeanga ndio hakuna walimu. Na wanafunzi walikuwa wengi na wengine washaenda ndio ya shida ya walimu. Kulikuwa wawili, huyo madam na mwingine wa wazazi. Na huyo wa wazazi anafundishanga hivi hivi tu juu ni yeye peke yake na hawezi maliza, hawezi simamia masomo ya shule mzima. Ũnyivu wa alimũ sukulunĩ ũyũ maweta kana ũetete thĩna mũnene, o namo amanyĩw'a makavikĩa ũthama sukulu ũyũ. Ũtalo mũnini wa amanyĩw'a kũtiwa ũendeesye masomo, ala maweta ta matethĩĩtwe me malũngalu. Tumekuja hapa kwa ofisi ya CDF tukiangalia usaidizi wa shule yetu. Juu tumekuwa na shida ya walimu, hata wanafunzi wamehama juu ya shida ya walimu. Tena tunakalia viti za primary na hakuna watu wanatusaidia juu sisi ndio tunajisomea sisi wenyewe. Alafu hao wanafunzi wenye hao unawaona hapa nyuma yangu wamekuja hapa juu ya kusaidiwa. Hapa kuna form 1, form 3 na form 4, na form 3 ndio wa mwisho. Na next year tunangoja kufanya mtihani ya KCSE. Tena hatuwezi fanya mtihani bila kusomeshwa na walimu. O na ũu wĩ o vo, maũndũ ala angĩ maũkwata kĩsomo mbau maweta ta methĩĩtwe na maweku sukulunĩ woo maikũlya maũndũ ma vata ala matonya ũtũmĩka na amanyĩw'a mathĩnĩkĩwe, kana kwaĩlya kĩsomo na mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a kũsoma. Hiyo hali ya shule ni mbaya sana. Hakuna stima, hakuna maji, vitu tunakalia, gate moja ni ya primary, na tunakalia watu watatu ama wanne. Ni sisi tunakujanga nayo, mtu chenye amepata hata kama ni kilo 1 anakuja nayo. Tunaongezanisha na mwingine tunapika huko. Tunajipikianga saa zingine, juu mpishi anakujanga na tunajua hatumlipi juu hatuwezi toshea pesa zake zote. Amwe ma maovisa ma kĩsomo maiweta ta vena kĩthito kya kũĩkĩĩthya kana sukulu ũyũ nĩwaendeea nesa. Amanyĩw'a aya meweta kana thĩna ũyũ nĩwekalaa vandũ va myaka tena, amwe kũlasimĩka kũsyoka ilasi ila syĩ ĩtina no kana meanĩsye watho wa kũmina masomo kana mavuku amwe. Sasa tukikuja, kama tukienda Kisikioni, tunaendanga tunawaambia, tumeambiwa walimu tutaletewa na vitu zitakuwa sawa, lakini hatuonangi change. Mimi peke yangu, tumerudiwa na wengine hapa, tumerudia ili tucover syllabus za ni classes zenye ziko nyuma. Chenye tunataka kuwaambia cha muhimu ni kama hamtaki kutusaidia, sisi tutaenda tukae nyumbani na wazazi wetu, kwa sababu shule hizi zingine hawatutaki, na tumeona usaidizi wetu uko huku na hatutoki huku. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩtina wa kameme kaa ka Mũtongoi TV kũtangaasa ũkewa wa mũmanyĩw'a Cynthia Waũsĩ Kĩoko kuma ũtũinĩ wa Utĩnĩ, wadinĩ ya Masongaleni, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, aimantha andũ ma ngoo ya ũlau kũmwĩvĩa fees wa kũkwata kĩsomo kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Karatina. Mũmanyĩw'a ũũ yu nĩwatetheka ĩtina wa mũsomi na mũtaalamu wa maũndũ ma ũtongoi, Doctor Maurice Wambua kuma kaũntĩnĩ ya Makueni kwĩyumĩlya kũmũkwata mbau kwambĩĩa kĩsomo kyake kya kũtw'ĩka mwalimũ wa secondary. Waũsĩ nĩwe ũnatongoetye mũtianĩnĩ wa KCSE mwaka mũvĩtu wadinĩ ya Masongaleni aisomea sukulunĩ wa secondary wa Ũlĩlĩnzĩ ena grade ya B minus. Ken Mũlinge. Nĩ kĩĩo kĩĩ kya mũmanyĩw'a Cynthia Waũsĩ Kĩoko na nyinya wake Elizabeth Kĩoko kya wakwambĩlĩlya ũu kya kwenda atetheew'e eyũnge na kĩmanyĩsyo kya Karatina University kwĩanĩsya ndoto yake ya kũtw'ĩka mwalimũ wa secondary. Kĩĩo kĩla kyakwata ũsũngĩo mĩthenya ĩlĩ ĩtina wakyo kwĩw'ĩka kwĩsĩla kamemenĩ kaa ka Mũtongoi TV. Ĩtina wa mũsomi na mũtaalamu wa maũndũ ma ũtongoi kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, Doctor Maurice Wambua kũthokea mũsyĩ wa Waũsĩ na kwathana kũkwata mbau kĩsomo kyake kyonthe kya university. Vala Wakatatũ mũmanyĩw'a ũũ wĩyũnga na kĩmanyĩsyo kya Karatina University kwambĩĩsya kĩsomo kyake kya kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ nzikaĩonĩ sya kwĩanĩsya ndoto yake ya kũtw'ĩka mwalimũ wa secondary. Ũmũnthĩ nooka na good news, actually nĩna ũtanu mũno nũndũ Doctor Morris na team yake nĩmeewie kĩĩo kyakwa na mooka kũndetheesya nĩthi sukulu. So I'm so happy. Doctor Morris and your team, Ngai amũathime mũno. And I promise nathi sukulu nĩngwĩkĩa bidii nĩ achieve dreams syakwa, nĩ kana nĩsyoke nĩtetheesye family na community. Mũmanyĩw'a ũũ ũla umĩte ũtũinĩ wa Utĩnĩ, wodinĩ ya Masongaleni Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, anasomea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ũlĩlĩnzĩ ũla wĩ wodinĩ ĩĩ, vala wĩkie mũtiani wake wa KCSE mwaka mũvĩtu na akwata grade ya B minus. Ĩndĩ amba kũkwama mũsyĩ kwa syumwa ilĩ ĩtina wa imanyĩsyo sya yunivasĩtĩ kũvingũa myanya kwa amanyĩw'a ma mwaka wa mbee nũndũ wa kũkosa fees. Vaa nyinya wake ayĩelesya ta wĩthĩwa wĩ ũvuũkyo mũnene kwa ndoto ya mwana ũũ. Twavika mũsyĩnĩ ũũ, twone mawĩko ma Ngai mayĩka kwa mwĩĩtu wĩtawa Cynthia, ũla anakosete fees kũjoin university. Ũmũnthĩ team Morris, shukrani sana. Kĩsio nĩkĩũsovaa na kĩtha kĩseo. Tũnaĩ na stress mbingĩ nũndũ wa Waũsĩ kũlea ũthi sukulu. Anekalaa vaa aĩĩte. Natinda vaa nĩ nake. Weesĩthĩa stress yĩ nasyo, yaĩw'a ulcers. Lakini oyu e na ũtanu, naitũ twĩ na ũtanu pia. Athi kũya sukulu, ekĩe vitii, ndakatate ũtũvalũkya, ndakavalũkye timu ya Doctor Morris. Doctor Morris Wambua, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Makueni, aithuthya atongoi ala asakũe kwosa ta vata kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati wa nthĩ kũtambĩĩa na kũvikĩa kĩsomo. Cases ta ii nĩ mbingĩ mũno kũũ Ũkamba. Na yu waisya ta Waũsĩ na situation yake, nĩseng'a andũ ala methaa na bursaries, kit sya bursaries ta MP kana governor, mũndũ ta Waũsĩ atonya kwĩthwa ate ũdeserve ata? Waisya kesi yake ũndũ yĩilye kuma e secondary kũkovika o yuyu. Ũsu atonya kwĩthwa kwa kweli ate ũdeserve. Ethwa nde ũdeserve ĩ, nũũ ũla ũkũdeserve? Nĩ nĩkũlya andũ ala mena kits isu. Ta area MP, MP ethaa na kiti kya bursaries and kũsupport education. Governor ena kiti kya kũsupport education. Na kĩla ingĩ syene katika national government. In all these things, tafadhali, tũsisye twĩsĩthĩa andũ ala mate able ta Waũsĩ nĩmatetheka. Nĩkwĩthwa what is the essence of kwasya kana kavw'a Waũsĩ na situation ĩla yĩvo ti needy. Ona nĩmathaa, nĩseng'a matũmĩa criteria myaũ kwĩsa ũtw'ĩka nĩmeũsisya syĩndũ ii. Kwoou nĩvo ndonya makũlya atongoi onthe, tafadhali, masisye, na kuma MCA, ũtongoi w'onthe, na kuma MCA, na kuma nyumba kumi, kuma nthũ nginya vala vekwoneka kana ona keva, kala ke mũsyĩ, kavĩtĩte kũi university. Na kaina report, koswe na kai make sure nĩkathi sukulu. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Uteni, Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken Mũlinge nũndũ wa ngewa ĩsu na mũmanyĩw'a ũsu kũtetheka. Twendete ũthyũmũonĩ, lakini ũtũmani waku, Deacon Ndaka, wasĩtye Mwangangi, inyw'ĩ nĩ lasima mũtũe na Raila nĩ kana mwone kĩvĩla. Nĩtũsyoka kũsoma ũtũmani wa 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV. Tũthi ũthyũmũonĩ, tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, nĩgetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtaakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Kũkwata Bwana utabaki kuwa Mungu wake Kathy Masila, vinyĩĩa *401*947#, na ũyĩkĩa pin yaku ya M-Pesa. Ukitenda mema na mabaya, maana wewe Bwana utabaki kuwa Mungu, milele utabaki kuwa Mungu. Nĩtwasyoka, amwe ma aĩmi kuma isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui nĩmakwata mavundĩsyo ma ũĩthya wa indo na ũĩmi kĩeleelonĩ kya kũtetheesya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, na mũno aĩmi kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa walany'o ũla wendeew'e nĩ mũvĩa wa ũĩmi silikalĩnĩ nene nĩ kana kũmatetheesya na syĩndũ sya vata sya ũĩmi. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso yĩu matongoew'e nĩ Benjamin Mwanzĩa, nĩmathuthya aĩmi kũnengane livoti ya w'o kwĩ maovisa asu ma silikalĩ nene ĩla mekwĩthĩwa maithiũũka kauntinĩ ya Kitui kũandĩkĩthya aĩmi nĩ kana kũkwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ. Onesmus Kyalo tũelesye. Kavindanĩ kaa mũvĩa wa ũĩmi silikalĩ nene wendeesye ĩseso ya kũandĩkĩthya aĩmi vaa nthĩ ya Kenya, kĩeleelo kĩnene nĩ kũtetheesya aĩmi na syĩndũ sya nĩma na kũmanya malĩu vamwe na indo ila syĩthĩĩtwe ikĩĩthw'a kauntinĩ kĩvathũkany'o. Amwe ma aĩmi kuma kauntinĩ ya Kitui nĩmakwata movundĩsyo no kana kũtetheesya aĩmi ala angĩ kwĩyumĩlya na kũnengane livoti ya indo syoo vamwe na malĩu ala methĩĩtwe makĩvanda kwĩ maovisa asu. Maineena ĩtina wa ĩseso yĩĩ na ĩla yatwawa mũkaawanĩ ũmwe mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua matongoew'e nĩ Benjamin Mwanzĩa, nĩwamenda aĩmi kavindanĩ kala ataalamu asu ma silikalĩ nene kuma mũvĩanĩ wa ũĩmi makwĩthĩa mevikĩe isionĩ syoo kũkwatĩanĩa namo na kwĩyandĩkĩthya. Ũũ nĩ ũndũ tũkwenda kũkũlya ene nthĩ ma Kitui County. Ndatelee kwosanw'a nĩ andũ ala manenganĩtwe nĩ ministry na county ya Kitui me katika ground. Ene nthĩ nĩmakũlya manengane data ya ĩla ya w'o, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩmwe, ethĩa nĩ ta ng'ombe, ethĩa wĩna ng'ombe 10, vai vata wa kũandĩkĩthya ng'ombe ilĩ, ũkyona ta ve kĩndũ kĩngĩ kyaku kĩsa kwoswa. Nĩkĩ? Kitui County twĩ indo mbingĩ, lakini twarangĩwa na county ila ingĩ sya Kenya syĩ 47, twonekanaa twĩ na ng'ombe, tũkwĩwa twĩ na ng'ombe 500. Lakini ti ũu. Nĩkwĩthĩwa ĩla twaandĩkĩthya ng'ombe mbingĩ, tũkakwata mĩnanda mbingĩ ĩla serikali yatwaa data kũya ĩũlũ. O na ethĩa nĩ mĩũndanĩ, ethĩa nĩ mũũnda waku ũla ũĩmaa, ethĩa wĩmaa eka 20, nengane syo, ndũkasye wĩna eka 5. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩla serikali ĩnakũnengane fertilizer, data ĩsu noyo ĩkatũmĩwa, na mũĩmi walea ũnengane, ũkethĩa ũtamba ũkwata mĩsaada ĩsu ya serikali. Aĩmi aa nĩmaĩle kũnengane ũtalo wa indo ila methasya vamwe na malĩu ala mavandaa mate na wia, no kana kũtetheesya silikalĩ kũmanya malĩu ala mavandaa vamwe na indo ila methasya, no kana silikalĩ kũsisya ũndũ ĩkũtethya na kũkĩlya nĩma ya aĩmi asu. Tũandĩkĩthye indo sitũ nesa, ũkethĩa serikali yasya nĩkwona Kitui Rural, Kitui East na Kitui South, na Kitui County yonthe generally, nĩkwonekana yĩna aĩmi aingĩ, yĩna indo mbingĩ, na njĩsyoka nasye, in Kenya, vaingwa county yumasya mbũi syĩ nyama nzeo ta Kitui County. O na ng'ombe, athoi maumaa Dagoretti, makauma Mombasa, mokĩte Kitui kũmantha ng'ombe ila nzeo. Ng'ombe sya Kitui syĩthĩawa syĩ nzeo, syĩ ndĩtu. Kũu nĩkenda tũkwate ng'ombe syĩ na health. Na ĩla twaĩle kwĩthĩa tũi bargain tũnengwe mũsaada wa lĩu, wa indo, twaĩle kwĩthĩa twĩ nasyo mbingĩ. Ĩngĩ, aĩmi aa mendeka kũkwata mbau walany'o ũũ na ũla ũvanĩtwe kũmatetheesya na kũkwata mbau maũndũ ma ũĩmi no kana kũkĩlya iwango sya ũĩmi kauntinĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Twanengane data ya w'o, ithyĩ ta ene nthĩ ma Kitui County, data ĩsu ĩkatũtetheesya nũndũ ĩkatũtetheesya serikali ya Kenya ĩivanga kũtũetee maendeeo, ĩkethĩa yĩ na ndata yaw'o ya malĩ ĩla twĩ nayo, especially ethĩwa nĩ maũndũ ma kwĩnza mĩnanda kana kwĩnza mboho. Kwa ũkuvĩ, nendaa kũmũkũlya inyw'onthe vyũ, mwĩw'e mwĩ athuthye nĩ kana mũnengane ndata yaw'o na mũikakĩe kĩndũ, nũndũ ndata ĩsu ĩendete kũtũmĩka kwa nesa. Ti ndata ĩkwosana nĩ kana wĩthĩe nĩyaete mathĩna. Nayo silikalĩ, kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi, nĩyendeka kavindanĩ kala ĩkwĩthĩa ĩinyaĩĩkya ũtethyo kwĩ aĩmi, na mũno fertilizer kana kwĩnza ndovoi sya kĩw'ũ kũlilikana aĩmi kauntinĩ ya Kitui na ala maonany'a kũkwata mbau walany'o ũũ. Tũkũlya serikali ĩla mambĩĩa kũnini, kũnengane syĩndũ, mekolwe kana o naitũ andũ ma Kitui Central twĩ aĩmi, na nĩtũkwenda wĩthĩe nĩmatwongela athũkũmi ma ũĩmi katika grassroot, wĩthĩe nĩmatetheesya aĩmi kwananĩsya na ũndũ matonya nini, kũĩmanga. Na pia menengane fertilizer mekolwe na andũ ma Kitui Central na Kitui County yonthe kwa jumla. Twĩ aĩmi na nĩtũkwenda kwongelwa. Kavindanĩ kaa, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa nĩma wendeesye ĩseso ya kũandĩkĩthya aĩmi va nthĩ ya Kenya. Aĩmi kauntinĩ ya Kitui mekũlw'a kwĩyumĩlya na kũnengane maũvoo makonetye nĩma syoo kwa maovisa ala matwaĩsye ĩseso yĩu, no kana kũtetheka syĩndũ sya vata kuma kũla kwĩ silikalĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũmbunge wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi, nĩwaumanĩa vanene kĩko kĩmwe vala aandĩki ma maũvoo manavithũkĩiwe nĩ nguthu ya mbũlĩli ila inasesea atui ma nzovi ngũne mũongo mũthemba wa chang'aa na kangara kĩsionĩ kya Katine Matũngũlũ. Kamene aneena ĩvindanĩ yĩla wambĩlĩĩlya walany'o wa kũnengane matangi kwa ikundi sya amwaitũ kauntinĩ ya Masakũ, ũla watwaiwe maovisinĩ ma mũnini wa County Commissioner Makutano ma Mwala. Mwandu Joyce Kamene Kasimbi ndaneenea makutano ma Mwala kauntinĩ ya Masakũ. Nĩwaumanĩa vanene kĩko kyu vala aandĩki ma maũvoo manavithũkĩiwe nĩ mbũlĩli ila inasiĩĩa atui ma chang'aa. Ndaelesya kana aandĩki ma maũvoo mena ũthei wa ũtambũka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o na kũvithũa syĩko nthũku ila siendee na ũtwaĩw'a. No mbaka mũtũtavye ũla w'o na kĩla kĩendee ground. Na nũndũ wĩnĩsĩ asu maneeka ũu nũndũ maikwĩka kĩndũ kĩseo, nĩw'o mateenda mũyĩka ata, mũyosa report. We are going to support you. Tavany'ai na mũitavany'a ũndũ ground kũvya. Ketha ĩkyang'aa kĩkũua vandũ, tũtavyei tũmanye. Nĩ kenda tũsisye nũũ nĩ syana syaĩle ĩtha syĩ sukulu syĩkũua, nũndũ angĩ wĩthĩaa no inyia na ila syana syaĩle ĩtha syĩ sukulu manengie priority kũkũna ũndũ ũte mũseo. Tunasema poleni, na ndiĩkala nthĩ noona director wa kĩsomo avika. Aneena ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o wa kwaa matangi kwa ikundi sya amwaitũ, matangi ala mavanĩĩwe kũtwawa kwa ikundi isu kauntinĩ yonthe, na kũtetheesya ũketha kĩw'ũ nĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Huu mradi wa water tanks tulikuwa nao the last session, ndio tulianza na tukaona hakika maji ni muhimu, na kwa sababu ya demand ya kina mama, tanks zilienda wapi? Tanks zilienda wapi? Tukasema, "Yes, we'll revive this project again." Na ninasema asanti sana kina mama wa Mwala, because you're leading in this program. Rainwater, si ndio? Tutaendelea kuomba tufadhiliwe ili tuongeze mambo ya mradi huu wa water tanks, kila mama, kila boma ikuwe na water tank. Na zaidi sana pia shuleni, because tunajua shule zetu, na especially wakati wa kiangazi, tutakuta watoto wetu wadogo wakibeba tumutoma, tumutoma, wanabeba wakipeleka, nini, maji shuleni. Lakini tunasema at this age and time, lazima tujikakamue kabisa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ovisinĩ wa mũnini wa County Commissioner Makutano ma Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ nene nĩyakũlw'a ĩnenge silikalĩ sya kaunti ilovia mbingangĩ kũĩkĩĩthya ũiiti masivitalĩnĩ manene ma kaunti na ala ma ndũanĩ nĩmakwata mĩio ya maũthũkũmi ya matukũ aa kũtetheesya kĩthitonĩ kĩnene kya kũola ikw'ũ mbingĩ sya tũũkenge masivitalĩnĩ ĩvindanĩ ya kũsyawa. Ene ianda maũndũnĩ ma ũiiti na mũno mũno kwa amwaitũ ala me ĩvindanĩ ya kũtetheka nĩmaweta ũnyivu wa ilovia wothotheete vanene ikw'ũ mbingĩ sya tũũkenge vamwe na tũũkenge twingĩ kũsyawa twĩ na mĩĩ mĩnini kana ũima mũthũku wa mwĩĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Silikalĩ sya kaũntĩ nĩsyakũlw'a ivathye ilovia mbingĩ sektanĩ ya ũiiti, kũĩkĩĩthya masivitalĩ onthe mena iliniki sya aka aito na ala matetheka mena mĩio mĩanĩu ya ũthũkũmi ũũ kĩeleelonĩ kĩnene kya kũsiĩĩa ikw'ũ sya tũũkenge masivitalĩnĩ. It is possible for counties to buy machines. It's possible to have every center that is seeing pregnant women to have an ultrasound machine, but that is exactly not what is happening. Mũvĩa wa ũiiti wĩweta sivitalĩ mbingĩ sya kaũntĩ kũvikĩa oyu iyaaĩsa kwĩanĩsya wendekethyo wa mũvĩa wa nthĩ yonthe wa ũiiti, WHO, kana kĩla sivitalĩ ĩkũtetheesya amwaitũ ĩvindanĩ yĩĩ yoo ya vata nĩwaĩle ĩtha na mĩio ĩĩ yonthe. According to the WHO guidelines, the revised guidelines, they say every pregnant woman should have an ultrasound done by the 24th week. But is it what is happening? Not. Ndongoi kauta ineenea kĩkalonĩ kya kũonya ĩũlũ wa ũndũ wa kũola ũtalo wa tũkenge tũla tũsyawa twĩ na mĩĩ mĩnini vamwe na ikw'ũ sya tũkenge ĩtina wa kũsyawa nĩsyathingĩlĩĩla ĩngĩ ũneenany'a wa kũvanga ũsyai nĩ ũmwe silikalĩ sya kaũntĩ syaĩle kwosa ta wa vata no kana kũtetheesya mĩvangĩlĩonĩ yoo ya maendeeo. We've got to see family planning as a development agenda. Women need to get the babies they can afford to take care of. So, family planning, most people say, belongs to the woman. But family planning is a family agenda. I need to get the babies I can nurture, plan for them, separate or space them appropriately, and even decide how many in total will I end up with. Kũvikĩa oyu, ndunia yonthe vethaa vakuvĩ tũkenge milioni 1.9 tũla tũsyawa kĩla mwaka twĩ na mĩĩ mĩnini na ikw'ũ sya vakuvĩ milioni 1.4 sya tũkenge tũnini mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũsyawa. How do we manage the preterm babies, small for date babies? How do we prevent also in labor stillbirths? So more work is coming, but this series is really about prevention. Quality of antenatal care is very important, getting women early to attend. Kenya is doing very well. 90% of women do attend antenatal care, but they should go early. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nassir, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kwenda kũtw'ĩkĩthya kĩsukĩo kya meli kya Mombasa kwĩthĩwa kya kĩmbene kana ĩla ĩtawa privatization. Aineena ĩsesonĩ ya kũvingũa masiwa ma kũtwaĩĩsya ũtei wa makũyũ kũya Old Port, kĩlio mbungenĩ kya Mvita, Sharif easya mo ta ũtongoi wa kaunti ya Mombasa mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩsukĩo kĩĩ kyuma mokonĩ ma silikalĩ. Alafu nami nitambue mawaziri, alafu nipishe watu wengine. Kindly, protocol team, naomba microphone. Asante sana, tuendelee kusimama tupate. Hatuwezi kubebwa kifalafala na bandari. Ni lazima tujue feasibility gani ilofanywa kuonesha ya kwa hii bandari ya kwa leo wanataka kuibinafsisha, kwa nini wasiende kubinafsisha Kenya Airways ili ndege nyingine zije kuingia hapa Mombasa? Tukianza kuzungumza habari ya ndege kuweza kutua katika Mombasa, tunaambiwa ya kwa Kenya Airways inaangaliwa, lakini leo wanataka kubinafsisha Kenya Ports Authority. Ukienda katika sehemu ambazo kwamba zenye kukuza miwa, viongozi wameweza kushikana. Wana Mombasa, nisikizeni na nisikizeni kwa makini. Nayahisi mimi yale ambayo kwamba mko nayo nyinyi. Hawa watu wanaumia. Msione tumenyamaza mkaona ya kuwa tunayakubali. Tunayanyamaza kwa sababu tunachukulia kwanza ya kuwa pengine Mungu amewajalia na uungwana ule ambao kwamba Mungu ametujalia sisi, ya kuwa tutakaa na kuzungumza hali ya watu wetu. Lakini mkiona sasa tunazungumza, ni kwa sasa Mungu ametufungua macho ya kuwa hamuna muungwana wowote. Nia na madhumuni ni kuweza. Leo nasikia hapa wengine wanasema ya kuwa tuna bandari, sijui tuna nini. Haya maji lao wangelikuwa na njia ya kuyauza haya maji, pia maji yangeweza kuuzwa haya. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩo mbaka mũthya. Nenda ũsoma ũtũmani ũmwe waku na wona ũtũmĩte wasĩtye Mũtongoi TV. Aha, wasĩtye Raila asijaribu kurudi tena kwa siasa tena 2027. Nĩ Grace Mutisya kuma Ĩtithinĩ, Machakos County. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa woni waku. Nĩtawa Steven Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twonane lengĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.